İşte İslam'a göre öldürülmesi yasak 4 hayvan. 1. Karınca. Karınca çalışkan bir hayvan olduğu için. 2. Bal arısı. Bal gibi en hoş, gıdalı, şifalı, tatlı bir sanatla iştigal olduğu için. 3. Hütüt kuşu. Toprak altından su bulup çıkardığı için. Ve 4. göçmen kuşu. Dolayısıyla bu hayvanların öldürülmesinde bir fayda yoktur. Bu sebeple öldürülmeleri yasaklanmış olabilir. Peki sizin de bildiğiniz öldürülmesi yasak hayvanlar var mı? Yorumlara yazabilirsiniz.